Guys, aku tuh punya squishy yang agak lama, yang udah sehari belum dimainin, ya gitu. Dua-dua ini yang pertama, yang duluan dibikin tuh yang ini tuh butter, tapi kalau yang ini tuh awan. Nih, ini tuh yang tembelannya itu petir. Jadi aku bikin besok di sini ya. Habis aku tuh juga dikasih temenku lampu gaga warna-warni. Tuh dia tuh bisa tuh nyala sendiri. Ini padahal ini kan mati ya. Itu tuh bisa kan, padahal ininya itu nggak terbuka. Udah nih, pertama ini dimatiin, nggak tahu aku ya ini udah terlihatin deh. Tuh bisa kan guys, lucu banget nih kalau di kamera kalian. Nih, lanjut set. Nah, ini kapasnya yang aku bikin, tapi yang ini nggak pakai kapas, ini pakai tisu, yang ini pakai kapas. Nah, nih teksturnya dengerin. Lanjut. Nah, aku cantik kan sekarang. Nih, aku di sini lebih suka yang ini sih daripada yang aku baru bikin ini. Itu aku tuh lebih suka yang ini juga nih, bisa nyala kan. Habis itu aku suka yang maaf ya guys. Nih, lihat dulu ya guys. Aku nggak boleh kelihatan mukanya nih. Ya nggak boleh kelihatan muka. Nggak boleh kelihatan muka ya nih, berarti.